cudowny świat kształtów wszędzie wokół nas. Kwadrat, trójkąt, okrąg, prostokąt. Świat przepięknych kształtów roztacza się wkoło. Poszukajmy razem, będzie nam wesoło. Świat przepięknych kształtów roztacza się wkoło. Poszukajmy razem, będzie nam wesoło. Księga kształtów. Witajcie, jestem prostokątem. Zobaczmy, co jeszcze ma kształt prostokąta. Spójrzcie, oto drabina. Ale gdzie są jej szczeble? Proszę bardzo, tutaj są szczeble drabiny. Mają kształt prostokąta. Szczeble umożliwiają nam wchodzenie po drabinie. Uważajcie, żeby nie spaść. Oto zegarek. Ale czegoś w nim brakuje. Paska. Pasek od zegarka ma kształt prostokąta. Teraz, kiedy zegarek ma już pasek, można go założyć na rękę. Co jeszcze ma kształt prostokąta? Przymocowana jest do ściany. Trzymamy na niej nasze pluszaki, ale również książki. Taka sama rzecz znajduje się także w szafie. Tam kładziemy na niej spodnie i koszulę. Wiecie, co to może być? Półka! Świetnie! Co też sobie dziś poczytamy? Szczeble drabiny, pasek od zegarka i półka. Wszystkie te przedmioty mają kształt prostokąta. Witajcie. Jestem okręgiem. Zobaczmy, co jeszcze ma kształt okręgu. Spójrzcie, oto kran. Ale czegoś tu brakuje. Kurków. Kurki przy kranie mają kształt okręgu. Teraz, gdy kran ma już swoje kurki, możemy nim odkręcać i zakręcać wodę. Oto pralka. Ale ona nie ma drzwiczek. Oto drzwiczki od pralki. Drzwiczki tej pralki mają kształt okręgu. Czyste ubrania tak ładnie pachną. Co jeszcze ma kształt okręgu? Nosimy ją na palcu. Jest mała i błyszcząca. Niektóre wysadzane są diamentami albo perłami. Ale ta jest bardzo specjalna. Mama i tata wymieniają się takimi w dniu ślubu. Wiecie, o czym mowa? Oczywiście, to obrączka. Obrączka ma kształt okręgu. Jaka śliczna obrączka. Kurki przy kranie, drzwiczki od pralki i obrączka. Wszystkie te przedmioty mają kształt okręgu. Cudowny świat kształtów wszędzie wokół nas. Kwadrat, trójkąt, okrąg, prostokąt. Świat przepięknych kształtów roztacza się wkoło. Poszukajmy razem, będzie nam wesoło. Świat przepięknych kształtów roztacza się wkoło. Poszukajmy razem, będzie nam wesoło.